Thinlung Hliam tu na taka min ngai dam ro ti in chira ngai dam min ron di le mo ril runale Thinlung na ngoi min siama ka in chuan ve na ber min lak sak bok khatiang taka nun ronga ka chunga icheta min kalsan nu khan kei chu naw senin adu zong po soi theilova athil du ngen nan le adu anga thilan ti saklo awanga a soi sel ve na na atrap le top mai thinang hian keima chawin min kalsan dona min hnu chhiap nat na zong len khan rilru le Thinlung na ngoin katrap fo asin idu ang takin ke ai i thlan jok bula chuan hun iwa hmanga ka tel velo na khovel idina ke anga mangai tu chile i hmangai tu anom tak lo ti hriat chu awange nom chen nan le infiam nan min mamo le a amol ber le bum ol ber i bum thluk nu hi kan pi le puten mei chia chu bum na nga ya voicery an bum non thei ti chang choin in ron pan le zo i mo itlai to ma ani nangma awanga kana te kha atidam thei tu le nem thei tu om chun chu nang chau ini lai le min tina ber tu kha kana min nem tura kadu ber ini lai khan kana tuar min heider lo khan kammo ber i hmangai na khan min tuam ni la itel lava om thailo Thinlung khan itel lava om dan azir angai lo tur tuna chuan mangai na ming ichal i mangai na kamoi na chau du tu shafia thiam turin kanat na khan kenzir fing zo to sin engma soile tur chuang kan nei to lo o engma min liam san phot meiro min kal san don khan ingei to non ve mi lovem ni kanin hmanga izia kan soifia changa khovela mi zong tele in hmanga tak ten thi na awanga anin threndona in hule tura anin tiam theina chun van rama po kata chau ni rengang che tia kanin tiam na thu zong te kha jingkhua alovara i tho dona zana du taka ipon sin mamo na nei to lo ong taka i hnol toma i tho santa ang maya min mamo na nei to ngai lo tura na taka min siam chunga kanate heidira min hnol zan khan van rama po kanom dun to ngai don lo ti te kha ingei to thleng ve lovem ni ka Thinlung i hliam na ngor kha min tin tu ani sati alava kan thutiam le ti tur kan ro man lok zong te nang nen engtika ama kan ti thei to ngai don lova ka kianga po yom to ngai don lo ti te ka ngai to tel thina wangin a hun lai kha chuan nat na vor to pin kana asin ma se khang kanat na awanga kamitui farzo zai te khan kanat ta kha an far chhuwa pui zo veta ani ma na nge niya hun hian lunglen na le Thinlung nat na hi alo hnem ve to zok tuna chuan ingai dam dil na a ngai dam tur che in englai pon ka in pei renga i hmai na thang hrethiam tur le ok non lo tur po in ka chere thriat na ka mang thiam ve to bokasin nangma a kadu na zong te kha abo vek to chu ka tilo mangai na le leina ta nei lo tu mangai na dera phui to chong lo tura ka Thinlung ke som nu charnon le kadu to lo zo kani i mangai na in rinom na achom lo ang bokin itan ka mangai na hian rin na achom tel to lova irin om na ring thin tu Thinlung hian irin om na rinom lo zia a hrefia in irin om lo na kha ring bur to sia kan hun mandun zo zai te kha ka ngai to le thina chelhen tur khop che chuan ka tlomin thei to ka chhuwa ve ani tiro nangpon ilangai to let ve fawin karing kha hun chung zo zai te kha ka phak to ka idu pek lo le ti sak lo che ka nei ngai lo ni kha i hlim nan chuan ka hlim na le lom na tur ni tina Hliam kha ka thlang thina nangpon ngai to in hriat reng tlak te kha reng du ni la thei ngil lovin i hriat ve reng zong karing ka tani reng tura ka du na che khan mihring kanina min hai tir fawa isal ang maya i hmanga ina der hmanga isal be ka Thinlung le ka tak sapeng sang te khan i hlim na tura i in om tlei na tur naw telem ni po an poisa lo thrin ni kha itan ka hun pum ka hmang thrina ka pha kang to ka sum hmang pon ti hlim chetumin
ka in seng thin ani kha ma se tuna chuan mangai tlak lo mangai tlat tur kopin pathianin a an puya asiam hian pathian ka ang tok zo to lova sumin alei theilo mangai na emo kati leituma boilo turin kati suala injirna chang ka hrechuak tabokasin I mo siam kani anga ka chua pui kana I hluber le ka taksamoina te ka Thinlung po I hlim na tur le nang ka chel theina tur che ani don chuan ka hlan thin che ani kha ma se thei top chua itana ka bei zo pau le itan chuan ka tlin lo na lai kha alang sarber ani fo thin ani kha ka du na che awang a khuwa ka mu lo awangin ka hmangai luata che mishing kani na lai ka thei hil min trepa I hmangai na sala salbe kani awangin mangai tu kha ibuma I hliam fo ani kha itan tia kati zong te khan itan omzia reng an lo nei silova mangai tu hi ishriam a hliamin ikal santa zok ani kha heng reto ngai lo tur ser isiam nana mi hliam awang hian nem tu nei lo Thinlung kha ake soma ataksa ichen theina na atra a amit tui luang isuk thina bianga ngei khan amoina chul nepa itlana ithlia nu in hruksen lo mitui iluan tir si imhel mu nan jing khowar thalela chun moina fok thin tu khan voin voitam tak tham ralta kan nun suang to narampa ka kir to ngai lo tur nga in ka thak hlel khowar le ka hlim pui thin chun te kha ning le ngua in ka Hliam ni tin thin o mangai na hi eng chia nge ani a tra pui le mai tur hlim na po hi enge hlim pui chiam tur lo om le ti in voitam tak ka in cho thina kir to ngai lo tura ikir tak nu khan Thinlung hliam le lunglen ngol vein zan hun kamang thina ishiat pui vek thin nundan kha ishiat pui lawin nangma awangin singnun rong ruama singnun hi ka ar khothim dai thina sin I mo mana khan tuna thengil le mai ngai lo tur che hian lawin tong lo ni ila ka hmangaihna awanga beiseina hi beidon puin ka tra pui angai lo tur